namhlanje nguye uKFB kwilicala akambi yedwa ke khona ke phaya my elders and brothers khona ke kwilicala my elder. Yes, and khona nam uSnokes Phoswa as usual. Ras Bomber Fire unfortunately is not with us today, but he's with us in spirit. Sikhona sisonke apha sizobona no Fura Dread bazoba khona later on, no MK Phoswa nizova ngabo later on. Siyabulela kakhulu basiliphethe licala lingu KFB. Siyabulela kakhulu ungene into the reggae fire today. Yes, sitsho ke nathi bethuna sithi reggae massive on a Sunday sisonke thina siyolanyulwa ke phaya lansimbi yokuqala as besezitshilo weakness in me kanti before that fumana phaya Ziki Mali sithi weekends long sitshilo ke kuwe sathi siphethe phaya siphethe thina reggae massive fire show namhlanje ngecawe tshilo ke nathi ke ndinazo ke i-elders namhlanje ndibe nazo pha benayo ke youth yethu ikhona ke kwele cala phaya youth Phoswa uzohlala kunye nathi ke ngalemini namhlanje sinayo ke ne-artist yethu esinayo ke kusuku la namhlanje kodwa ke uzawuva wena phaya ethubeni uba ke ungubani kanye kodwa ke singabe sikrobisela uba ke simphethe ke phaya uFura Dread ngithemba ke kuzaba mnandi ngolo hlobo ke kusuku la namhlanje kodwa kwanko maqale kwilicala siyabuya thanda ukubhiliva kakhulu kwimyth for no amarasta ngabantu bathe of which is ifike ke kubo ibe against indlela bona abaphila ngayo. I'm just wanna know uba mhlawumbe zikhona izinto ezingenziwa just to revamp isidima kubuyisela isidima samarasta kubuyiselwe isidima sempilo amarasta aphila ngayo phakathi kwethu including isithozela sethu especially ke apha ekhaya sisuse zonke ezankolelo ezamithi sinazo about amarasta uba okay no indlela abaphila ngayo baphila ngalendlela so uba ngaba awuyenzi into ethile so awulilo irasta wena. Well, it's good with abantu babona ba ukine value yoba le rasta lokwenyani, you know, it's good, it's a good thing. But what is the rasta lokwenyani nyani like wenyani nyani? Everybody has mistakes, everybody has it, nobody is perfect. So mna ndingaske ndithi i-radios mazidlale more, mazincokole more, i-TV mayincokole more. Yes, baninike more Rasfura babanike more i-chance yokuthi bathethe bavakale ngomculo wabo. Okay, into ezosinceda leyo. Alright, sisondela kuhle ke phaya kuma brother uFura Dread sawuncokola kunye naye ke ngokuphelele about ke umculo wakhe. My teacher xa sivala kwelethu icala eklasini ndihalela nje ubanike some few advices abantu abangamarasta okanye i-community yethu about izinto abangazaziyo about uburasta okanye being the part of ifamily yamarasta. Well, i-righteousness yabona xa ufuna ukwazi uba wenza into e-right okanye wenza into wrong funeka ulandele esi spirit se-righteousness umejarisha nge-righteousness uba le nto bendiyenza lo mntu njengoba bendimshawuta nje yabona kulaa meeting njengoba bendiyenza kanje yabona. So that means awuzongena okuthakatheni awuzongena entweni uzodibana nerasta uphinde ube awuzolahlekela bobubuwe uzama ukuba irasta no. Asiyenzi loo nto leyo ucinezela abanye abantu sifuna babe sithi yabona umuntu ube nguwe ukhululeka wazi uba i-righteousness uthando yabona inhlonipho njengoba uFura ebesitsho zizona izinto eziphambili. So isiphathe ngolo hlobo nxa udibene nerasta nxa udibene nomnye umuntu in the family uzame because thina siyazi uba uSilasi ebeziphethe ngohlobo olunesidima olinobuchule yabona sebunzimeni. You can imagine ubunzima aphume kubo. So sonke funeka si-understand ubunzima njengoba siphuma kubo singamarasta singengomarasta noba sinjani as long as siyazi into yobana sifuna uba ngabantu humans therefore righteousness masizame. Beautiful. Dankie teacher masibulele tata. Masibaleke nje sijonge kwicala. Xa sibuya sibuya phaya ku
umntakwethu Fura Dread sawuthi ke sincokole kunye naye about ke umculo wakhe simazi ngcono ngokwasemculweni bakhe ngubani uFura Dread. Okwangoku masiqale sidlule nje kwicala ngerust. Okokuqala ngicela uqale ndibulise kubaphulaphuli be-UCR FM, ndibulise nakwi-Elder uRuss Snooks and you my selector KFP. Uburasta ndikuhambile nami before ndingene kwi-reggae. Ndiqale ndangena eburasteni because nda-attractwa yi-reggae music, ndimamela i-reggae, so nda-enda apha ndiba nevisit eburasteni. So nje bendiyimember yoburasta kakhulu. Okay. Yes. So ungena kwakho apha eburasteni, is it wena ungene kuba uthanda impilo abayiphilayo kanye ungene ngestaff esisetyenziswayo phoqombe okay no bandibethe eziweyi nami ndiyabangena so ndililwe rasta ngoku? Rastafari. Ndibizwe iliviti yakhona eburasteni because nam ndithenga ixesha bendikhula ndingekabikho burasteni, ndafikela yilaa nto ukuba bese ndingasakuthandi ukutya inyama. So ndithe xa ndibona uburasta, ndibona oBob Marley, ndane-interest yokuba ndike ndimamele more. Ndafind ukuthi ispirit soburasta siyangqinelana nespirit sam. So iqale lapho ndabe sendilandela uba njengoba kuthiwa amarasta akayityi inyama, what do they eat? Ndajonga bathi i-fruit, bathi veggies and all those stuff. Nazo zabe zifitha kwi-life yam. Okay. So into enattractileyo it's a way of living amarasta because anenhlonipho, i-respect was one of the things ezazimentionwa kakhulu, ne-peace nothando eburasteni. Absolutely. Nokuthi futhi kuphethe impilo yalapha eAfrika. Oh man. Yes. Ahoy Azania. Rastafari. Elder. Zikhona mhlambe masi quickly nje masibuyele ngokwasemculweni. When you're looking at the culture and looking at the music wase Mzansi Afrika, especially on the reggae side, so ingaba mhlambe ubona umculo wamarasta eMzansi Afrika is it uyakhula usendaweni enye, is declining? Too much. You, especially now, like after COVID. I don't know what happened. Kaloku before COVID, bebesembalwa abantu besibaziyo, really. But after COVID, like kukhona bavela and kudala bekhona. Cape Town, Port Elizabeth, Johannesburg, Northwest, Kimberley, Eastern Cape, Fura Dread. Like they emerging, and the songs of Fura Dread are some are very funny, some are amazing, but everyone is engaging. Yes, I like the one that says, smoking is not good, it's best you just spliff the So that's the difference, Rastafari. smoking and spliffing, and you listen to the song, he explained in the song. So the reggae music is a good reflection of our life, and it's giving us a motivation for Africanism today, and it's giving us a good vibe to think of being natural. That is why bendihalela ukukendiveze ezi principles zamarasta, because people think ila religion instead of understanding the human value, the spiritual value yalento enziwa ngabantu and how they bengena support, they just chant forward and they never stop. Ngeke ubone irasta lihamba licela umsebenzi somewhere because inqabile kakhulu lonto leyo, ngovuka senzele self-reliant. So I mean their music is just like that. Okay, so do you feel any support right okanye we need more support to make a living yabo ibe more advanced than it before? Of course more. More and more, but more support also from the people in the community. Okay. Not talking of government. More support. The next time you meet a Rasta, see value, see power, see love, see God, see something that is really valuable for Wenam Africa. Don't have fear. Don't take it as a joke. Don't, try and be
more serious about the value yabo and then also about umculo wabo. So don't accept abantu ukuthi bawo destroy reggae music. So nani kwezinye inqubo dlalani reggae music kwezinye inqubo Yes. kangangoko ukudla ital of it because ital is vital. Rastafari. Yes. Now True I understand until- because I always ask Bage, lo Vitali, tell the story sake. But now I understand. Rastafari. Now, my elder, there's izinto esiye singazazi as a community esihlala kuzo. For example, I think I'm sorry uba ndiyatwista from topic yethu yanamhlanje okanye kwi-teaching zethu osiphathele yona namhlanje. How do you notice that lo umntu is a real Rasta okanye is a real Rasta family? Because we have a legal knowledge about uburasta okanye about the family yoburasta, especially kwi-community zethu esuka kuzo apha eMzantsi Afrika. Some they think i-dreadlocks and the use of iganja is ibonisa uba ngokwenene ule rasta. So how do you know uba lona umntu is a Rasta family? Well, if umntu ezibika ngokuthi yena ule rasta uja uthi ungajudge i-judgment ingakuyi. Okay. Yeah. Okay. Wena unalungelo lokumjaja lo muntu uthi hayi wena you are a kinky rasta, hayi wena you are wafakikiwa ekudleni wadla embizeni ipheka inyama. No, if umuntu ezibika yena athule whether une dreadlocks akana dreadlocks, whether uchaya insangu akayichaya insangu, because baninzi abantu abafuna uku-associate noburasta bengengomarasta kodwa bafuna ukuthi I'm a rasta. Yabona nami I'm coming from a Christian background, from a Christian and a strongly political upbringing. So uburasta ndidibene nabo ndabuthanda ndathi soze ndichebe inwele zam again. And nangoku i-dreads zam zisekhona since 1992. Ndibufundiswa ke ngumuntu waseGrenada. So wena uzozifundela wena uba uzoyihamba kanjani ijeni yakho, kodwa ndiyanixelela ezi values, ezi principles ebendiziveza apha, come on. Azikho right ukwakhe iAfrica na kanixeleleni. Oh man. Is it mhlambe most of the time bakhona abantwana abazalwa from the family ezingamarasta, but originally uburasta is inkolo oyilandelayo okanye inkolo ozalwa kunye nayo. Irasta liyazalwa okanye uburasta udibana nabo along the way? Kaloku uburasta buqale in the 1930s. Okay. Abantu beguqulwa from islavery, ingqondo zeslavery, kufunyana i-spiritual and cultural movement ezoncedisa ukukhulula ingqondo zabantu bakuthi ba eJamaica. Yabona, because bafuna abantu bayeke ukuphila ubukhoboka. Into edingekayo kakhulu apha eSouth Africa ngoku noyijonga, because singamakhoboka we-Western society ne-interests ze-Western movement and asiziboni sibhizi. So yaba yilonto ke ngoku. So it's a spiritual and cultural movement. It was not a religion. Other people, they take it as a religion. Yabona? But nakhona umuntu ungamjudge. Yeke umuntu ayenze yakhe, wena wenze yakho. Focus kweyakho. Okay. Chokomnandi kakhulu phaya Elder Snooks sincokola kunye naye. Kanti ke zabaleka njonge ke nakwelicala uba ndiyakhalela uba ke sonke si-engage kulo mcimbi kuba ke sakha ifamily apha, ifamily ezinentlonipho xa kuthethwa ke ngamarasta, ngabantu abahloniphayo. Soze umve nje, soze ulive irasta lihawula, lishawutisa, likhwaza nje like izinto always humble. Yes. Yes, respectful in nature. Abo bantu nabandifundisa uku-understanda i-plants and uku-communicate ne-plants and ukukhulisa i-plants ngendlela e-natural. It's so nice being around people like Ras Bomba Fire. Ras Bomba Fire unjalo, uphila natural. Oh man. Egadini yakhe, it's all natural. He goes to the garden before I pack. He goes to the garden and then he goes to the kitchen and then we eat.
Oh man. I'm telling you. Wow. Ital. Beautiful. Every time. Beautiful. I mean, even with the ganja, no ganja of cheese, bees, what? No. It's all natural. Ital is vital. Natural Ital. That's how Ras Bomba Fire live. Wow. Yeah. Masibaleke sijonge phaya okay. So Rastafari. The one I like. The one I like. yes. So your single uyenze ngo-2017. Yes, sir. 2017. Okay. So how it goes like kwi-community mhlambe uyikhupha kwakho ihamba njani single? La single ihamba kakuhle kakhulu. Ngoba ndayireleasa ndayithumela kuma radio stations awuqala lapha e-Eastern Cape. Kodwa ithe isaqala ukudlalwa kancinci kuma radio station la eSouth Africa. Ndabe ndibona abalandeli from outside South Africa, from Africa, because ndayireleasa ndayibeka ku SoundCloud. Pa online. Ndathi ngexesha ndisayipromotayo apha eAfrica kuma newspapers nakuma radio stations. Ndeva abalandeli balapha eAfrica bethi hey siyayibona ingoma yakho bethi Smoking siyayithanda. Ndayibona lapho okay, which means say khona na international. Ndibhalele ngabasasazi babo Nigeria bama radio station bandixelela ba ingoma yakho besiyidlala enqubeni. Wow, beautiful. Nabo Zambia ingoma yakho besiyidlala ethi Smoking. Sicela usithumelele i-biography. Ayike isuke lapho and ke nami ke stop kwanto. Zange phinde kustope. Nami ke ndiyithumela na international because bekhona no DJ ba international ebeben add ema grouping. Kwi groups bane groups eziphawo Facebook banixelela ba ngena kule group ndithi ngisangenile ba share link and then ndixhumane no DJ khona pha bathi mandithumela ingoma yami bayidlala ema radio station. Ihambe kanjalo from South Africa to international. Wow, beautiful. Wow. Beautiful. Rastafari. Fire. Yeah. Yes, sir. All right, after the single, so is there any project mhlambe uphinde wayenza EP, album, whatsoever? Bendiloko ndirelease ama single because ngo 2017 to 2019 kulapho ndiye ndarecorda i-single yami yesibini ethi I Was a Prisoner. Then 2020 ndarecorda ingoma ethi People Must Stop Abusing Other and uHeart Is Smart le ibike besiyidlala lapha enqubeni. Ngabe ndathatha ibreak kancinci ngabe sengizorecorda le ngoma yami intsha ithi Let Us Be One and iyirelease ngo-2024 last year ngoJuly 5. Okay. Yes. Umuntu uyakwazi ukuyenza imali nge-reggae music. Uyakwazi my king. Xa ebhukwa also naxa uzothatha umculo uthatha ufake online uthengise online because but umculo wami uthengwe kakhulu online by international people from America because ufake pha online link. eAmerica ke bayaxhasa ke pha because xa befuna ingoma yakho bave bathi sisendele i-link le ithengiswa kuyo. The time ubasendela lo link bayangena bawuthenge straight umculo. Yes, nangona ke some other radio stations zothi ayisendele i-MP3. But mostly in America bave bathi sisendele ya link then bathenge from that link bawuthatha umculo wakho bawudlala. Oh, okay. Sorry, ukhalela kwenze njani nge-reggae music apha eSouth Africa? I-reggae music ndingathanda uba mayinikezwe i-more platforms kuma radio stations. Like idlalwe nje kakhulu nakwezi radios zinkulu, kwezi radio stations zinkulu because most of the time into endiye ndiyinothise kwi-radio stations ezikhulu eziku-mainstream ukuthi baphinda ezi artists ziyi-one bazosiphindela ezi artists ezi sekuhleli sekudala sisaziwa. So abaphulaphuli nabantu belizwe baye bacinga ba asekho ezinye artists. Like in South Africa bazocinga about uLucky Dube. Bacinga ba there are no other artists. Kanti zikhona i-artists zininzi
Yes. Cha kuphela nje azifumani elathuba lokuba zihlalwe. Wow, powerful my brother. And ngathanda ba futhi naxa kusenziwa i-bookings. Yeah. Bookings zoma mainstream, i-bookings ezininzi ezo mainstream artists bayilibala i-reggae. Yes. Mhlawumbe xa bebhuka ipiano zabo zonke nje. Before about the support. Yes. Support from our communities, Yes. especially Omaspala Bethu, because Omaspala they only focus to a certain genre of music when they are booking, of which is we have a vital genres of music that they can book. Yes. Yeah, but so Yes. I think reggae is one of those genres of sibekhona pha, because ngokwenza ngolo hlobo they invite the community, the Rasta community uba must support even the masipala itself okanye Yes, itself. absolutely. Ndivumelana nawe, isinqe sethu zonke ezi festivals zethu ne festivals ezenziwa ngu-UCRFM. Yes, sicela ukuthi i-reggae music ifumane Ibe part. indawo. Yes. Babhatale kamandi. Yes. Ngoba i-reggae anifuni ukuxoka. Iyathandwa kakhulu i-reggae Iyathandwa. South Africa. Ingabombi ke nalapha e-Eastern Cape. Yes. Iyathandwa kakhulu i-reggae. Xa lokufika nje koBizana phandisuka khona, xa kwamention igama elithi reggae, xa kuthiwa kuzoperform i-reggae artist, khona i-event ezincinci emandi zihamba phaya eBizana. Xa kwamention i-reggae, hayi kusuke bagodusile. Wow. Fred Red my man, ndiyakhalela nje mhlambe umuntu okhalela dibana nawe mhlambe socialize nawe, sikufumana phi khona kwi social media, your number if they need bookings kuwe, so where do they can book you? Ufura Red available kuma social networks like Facebook, Ufura Red, nabo Twitter, Ufura Red, nabo YouTube. Umculo wami uyafumaneka khona nakwezinye i-online streaming akuthengiswa khona, kodwa xa uchecka ku-Google sithi Fura Red uyavela wonke uFura Red, everything ngaye. Ama-numbers ndinayo inumber ethi 073 8557 184. Okay. 073 8557 184. Le inamba ngeyama calls, but for WhatsApp ithi 073 701 5817. 073 701 5817. Your last message my brother, sivale kona Apho namhlanje. uzofumaneka khona, apho sizobona khona next. Umuntu angayaphi azobona Fura Red live next sometime. Ikhona indawo. Ibingekabikho okwangoku i-event endizoperforma kuyo for now. Ebendiperforme kuzo ke ngeza previous ngoSeptember, nami khona i-event ebengike ndayenza ngapha eBizana. Okay. Endisazoqhubeka nokuyenza. Ibingekho enye indawo ebendisabhukhwe kuyo njengangoku. But I have a hope now if bookings Your music is open. beautiful. Uvulile uba anyone can Hayi, book you. Yes, Yes. because nangoku indawo endisahlala kuyo ke ngoku ndihlala apha eMthatha. Okay. Yes, based apha eMthatha for now. Oh, my brother, masibulele enkosi kakhulu tata ngokuthi usindwendwele namhlanje. Sinethemba loba ke umuntu ekhaya ngakwazi ukuqhagamshelana nawe 0738557184 ukanti ke baphinde bakukhangele phaya ku 0737015817. Yes, ndiyabulela kakhulu. Ngizothanda ukubulela nakubaphulaphuli be-UCR FM 97.0. And ndibulele nakwi-UCR ukusinikeza le platform, and ndibulele kuwe my selector KFB, and also i-elder on the other side uRas Noxposa. Thanda ukubulela. Give thanks. Adanki Thanks. Rastafari. And blessed love and God bless you all the way. Absolutely. Yes, lots of luck for your career. going Fura forward. love. Fura love. Lots of Fura love. Yes, All right, look amake usasijongela ke your single entsha kwelokucala. Masibesifana thina kwelethu icala my brother. Yes, Sivala njani siyabulela namhlanje? kakhulu
ubukho benu baphulaphuli, and sibulela kakhulu banisikenkise from ezindawo benisikenkisa kuzo. Sibulele ku KFB, the giant, the machine, Rastafari. UCR Awenza kakhulu. Fura number 1, and siyabulele nakuwe MK Post